Uttar Tripura hangkor Dharmanagar amchayo borok Khoroknwi sak langma sachumani no kitingoi juda koktba kasai tongkha. Puila Shibbari amchayo nukhungni hamjak Pushpita Chaudhary umor bishi neichi chuku achumsano sak langma sachumani koktma kasai faika. Phiaba kathai Pushpita Chaudhary no bini nogrokni borok naina phayei nukphaika. Pushpita Chaudhary ni mokhangni khangao bumani mari gana ulo khami thikjagai thৈ thangjak nukhungni hamjak Pushpita Chaudhary ni noknokni borok kok silchalaikha. Hamjak Pushpita Chaudhary ni busaite busaini noknokni borokni sakao police rok okok silchamungno manui thৈ thangjak Pushpita ni busai Bitan Chakraborty umor 36 tei bini bufayung Basudev Chakraborty no romai telang thangka. Thৈ thangjak Pushpita ni bufa saikhna rakha bini busajak sakni langma sachoi mania bono bini busai tei Bukrabarini borokno butharka hnei sawikhna rakha thৈ thangjak Pushpita ni bufa koktmao teibo saik mankha thৈ thangjak Pushpita Chaudhary salkisa skango bufani nogo thangai 5 lakh rang saneimani arang Pushpita ni busai sanhomani phiaba rang maniangai busajak Pushpita no satok pitok khlaiei tonglaimani busaite busaini noknokni borok pia abosimiya salcha Pushpita no horbai sokjai buthanani bagai naimani koktuma bahaino sawi khanarakha ulo Dharmanagar thanani police rok postmortem khlaimani yagulo thৈ thangjak Pushpita ni mangkathৈ noknokni borokni yago yafre rakha pia busaite busaini noknokni borokni kok thingke totorao dukhui khawai sak ni langma sachokha Pushpita phiaba babasa pasingtei naisik naikhe thৈ thangjak Pushpita ni sago kwbangma mari gana police rok tabuk o party mungno tei mamla yachagai cherei nai tongo babasa pasingtei Dharmanagar amchayo tei khoroksa sikla langma chomani koktuma kasai faika saimankha Dharmanagar thanani police ni thani koktuma sokpaimani puro amchayo 20 number ward Poddopur amchayo tongnai Onup Nath Mungui sikla khoroksa baithangni nogo langma sajokha ulo koktuma manui thanani police rok thang sogoikha police rok thangai nugoikha Onup Nath ni bisnao kalaijak mangkathৈ phia aro thangai taibo nukha nokni sat sakao gamsa khaja o party mungno nugui police rok wansuka sakse Kotok sorowei langma sajokhana hanei phiaba tabuk sak joratei muksapano sisuk mansugyakho o sikla tamoni bagai theika bini thwimani fer tamo bini ongklogo tamo huijak tong aborokno tei cheri nai tongo Dharmanagar thanani police